Venezuela significa agua grande. ¿Sabes de dónde viene el nombre de Venezuela? Hasta hoy en día, muchas personas piensan que el nombre de Venezuela se debe al navegante italiano Amerigo Vespucio, que llegó por estas tierras hace más de 500 años. Dicen que el navegante le dio ese nombre pensando en Venecia, una ciudad de su país natal, porque al llegar a las costas de Maracaibo, los palafitos donde vivían los primeros pobladores de ese lugar le recordaron aquella ciudad de Italia que en italiano se escribe Venecia. Sin embargo, algunos historiadores afirman que el nombre Venezuela proviene de una lengua indígena, la que hablaban los indios Ainu, uno de los primeros grupos que habitaron las cercanías del lago de Maracaibo. Venezuela, que en lengua Ainu quiere decir agua grande, fue la palabra que utilizaron originalmente para denominar el lugar cercano al lago donde vivían. Con el tiempo, esa palabra Venezuela se transformó en otra, Venezuela, que ha sido el nombre de nuestro país desde hace muchísimo tiempo y que luego se convirtió en República Bolivariana de Venezuela, cuando se aprobó la nueva constitución en el año 1999.